Mālō muʻa hoʻomou lelei. Hoko atu ʻetau talanoa he ʻaho ni ki he ngaahi palōveape ʻoku felāveʻi pea mo e fotu mai ʻa e sino, pea mo e ngaahi mele ʻo e sino. Finemotuʻa fie finemui. ʻOku ʻuhinga eni ki ha finemotuʻa ʻoku ʻikai ke ne tali e motuʻa, ka ʻoku feinga pē ke teuteu ke hangē pē ha kiʻi finemui. Mata kovi ka naʻe fili ʻe kita. Taimi ko ē ʻoku te fili ai haʻate ʻofaʻanga pe ko hato mali, pea faʻa lau he kakai ʻe niʻihi mata kovi. Ka naʻa te fili pē ʻe kita ko ʻete ʻofa ai. Neongo pē ʻa e kovi ha meʻa naʻa te ngaohi, ka ʻoku te fie ngāueʻaki pē ko e ʻuhinga ko e meʻa pē naʻa te ngaohi, ko e meʻa tonu pē ʻa kita, neongo pē ʻene kovi. ʻUliʻuli ʻa fine ʻe ua. Tokua ko e kakai fefine ʻe ua ko e kakai talavou. Ko e taimi ʻaho naʻa nau ʻalu holo he ngaahi ʻapi ʻo siʻi tutu he laʻā honau kili ʻo ʻuliʻuli. Ka ko e aʻu ko ē ki he taimi efiafi, ʻikai ke te sio kita ha fefine ʻe ua ʻoku toe ʻalu holo he poʻuli. Neongo e ʻuliʻuli ʻa fefine ʻe ua, ka ko e kakai anganofo, angamaau, pea ʻoku leholeohi nautolu he taimi poʻuli. Ko ha meʻa ʻoku leʻoleʻohi, neongo ʻikai ke fuʻu sai. ʻUliʻuli ʻa fine ʻe ua. Siʻisiʻi ʻa pakisi. ʻUhinga eni ki ha taha tutue, ka fuʻu kau fefeka ʻaupito hono sino. Lahilahi ʻa ngā vaivai. Ko e maumau ha sino lahi ha taha mo ʻene kau vaivai. Lahilahi ʻa ngā vaivai. Maumau e sino lahi, mo e ʻikai ke lava fai ha meʻa, mo e ngā vaivai. Fāfā he nima kū. Ko e kū naʻe ʻuhinga ia ki hotau louhiʻi nima. Naʻe ui ia ko e kū. Ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ke aʻu mai ai e lotu faka-Kalisitiane, naʻe ngāueʻaki leva ʻe he kau taula tēvolo pe ko e kau taulaʻeiki ʻa hono tuʻusi honau ngaahi louhiʻi nima, pe ko e louhiʻi nima ʻo ha taha ke fakahoko ha feilaulau, ʻo kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻi he ʻeiki ʻe puke. ʻI ai ha taha he fale ʻa e ʻeiki ʻe puke. Pea naʻe fakangāueʻaki leva ʻe he kau taula tēvolo pe ko e kau taula hono tuʻusi ʻo e ngaahi louhiʻi nima ke fakahoko ʻaki e feilaulau ke sai e tokotaha ʻoku puke. Ko e ʻuhinga e palōveape ko eni, ko ha ngāue ʻaonga ʻoku te fakahoko maʻa ha taha kehe. Te fakahoko ha ngāue ʻaonga maʻa ha taha kehe. Palōveape hoko, tonu ʻa ʻulukū. Tonu ʻa ʻulukū. Ko e taimi ʻoku fai ai e faiva, pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku faiva mālie, ka te sio atu kita ʻoku motumotu mai hono ʻulu tuhu. Pea ʻoku maumau e mālie ʻene faiva, mo e matamatakovi motu mai hono ʻulu tuhu. Ko ha taha poto ʻi ha faʻahinga meʻa, kae fakameleʻi ʻe ha meʻa kehe ʻene ngāue. Maumau e mālie ʻene faiva, fakameleʻi mai ʻi hono nima ʻoku te sio atu, motumotu mai ʻulu tuhu ia. tonu ʻa ʻUluku. Kui Lohiakiʻā. Kui Lohiakiʻā. Ko ha taha kui, neongo ʻene kui, fakangalingali pē ʻene ngāue ke pehē he kakai ʻoku lava pē ʻo sio. Neongo ʻene kui, ngāue fakangalingali pē ke pehē tokua he kakai ʻoku lava pē ʻo sio. Palōveape fakaʻosi e faʻahinga ko eni. Hangē ha uku ha tula. Ko e taimi ko ē naʻe faʻa ngāue ke ʻumea ki he uku ko ē ko hotau ʻulu. Pea kapau ʻe uku ha taha ʻoku ʻulu tula, heʻikai ke fiemaʻu ke ha ʻumea lahi ia. He ʻoku ʻoku tula hono ʻulu pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e tamani ʻoku ha fulufulu he ʻulu. Ko e kiʻi meʻi ʻumea siʻisiʻi pē ʻe fiemaʻu ki ai. Ko ha meʻa siʻisiʻi ʻe fiemaʻu ke fai ʻaki ha ngāue. ʻOmai pē kiʻi meʻi ʻumea siʻisiʻi ʻe fakatatau ki he laʻi louʻulu ho ʻulu. Ngataʻanga ia ngaahi palōveape ki he ʻaho ni. Mou meʻa ā.